Ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Sempat. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Jadi kami panorang bani pendeta. Terima kasih. Songon hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami bagas Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih marhiteihon parjumpahan nami seksi Bapa GKPS Cililitan marhiteihon Zoom. Sihol hanami laho marlajar bani hatamu ibagas partonggoan nami on. Tonduymu na pansing ma manrajai hanami haganupan. Parsahapkon Ham ma hanami Tuhan, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Salom, horas ma hubanta haganupan. Pendeta. Ya. Jelas do suaraku kan, Bapak? Jelas, Pendeta, sangat jelas. Ya. Jadi sesuai hubani arahan humbani Bapak Sintua D. Purba mamboan PA ibagas panorang borngin on. Jadi PA-ta ai ma na tartulis bani 2 Korintus bindu 9 ayat 6 das hubani ayat 9. Ibasahon hanami lobei teks ni. Sonon ma hata ni Tuhan. Tapi ingat nasiam ma on, na mantidahkon otik, otik do sabionni, na mantidahkon buei, buei do sabionni. Ganup ma jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Ai markuasa do Naibata mambere unjah sagala pasu-pasu bani nasiam, ase sungkupan nasiam tongtong bani haganup, anjaha marlobih-lobih nasiam bani ganup horja na madear. Domu hubani na tarsurat in, Ia do na mambagihon, ibere do bani na miskin, totap do hapintoranni ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha na pasirsirhon bonih bani sipanabur ampa indahan bani na mangankon, pasirsiron anjaha pagandaonni do bani nasiam sisaburhononkon, anjaha pabueonni buah ni hapintoron nasiam. Ase bani haganup nasiam ipabayak laho mandalankon halayakon, na mangkorhon tarima kasih bani Naibata marhitei hanami. Ia horja panumpakion on seng pitah na manungkupkon hahurangan ni halak na mapansing ai in. Tapi surung do pangkorhonni ai homa marhitei buei martarima kasih bani Naibata. Ai marhitei habujuron nasiam bani horja panumpakion ipuji sidea do Naibata, halani ibalosi nasiam do Ambilan Namadear ni Kristus marhitei hasaksian nasiam. Anjaha halani unjah nasiam marsibere-bere ibagas parsaoran nasiam pakon sidea ampa haganup halak na legan. Anjaha itonggohon sidea do nasiam ibagas sihol ni uhur bani nasiam, mardingat idop ni uhur na tarsulur na humbani Naibata bani nasiam. Tapi tarima kasih ma bani Naibata halani sibere-bereni na so tarpajojor in. Amen. Siparjai ma dasni. Au hupatandahon ma ra diringku, tongkinlah tene. Bapa Sintua D. Purba. D. Kris, ya. Ya, pandita nami. Ya, jadi anggo goranku Pandita Karmen Sipayung, inang na mantubuhkon boru Damanik, janah inang i rumah nami boru Saragih Sumbayak. Niombah dua halak, dalahi haduasi. Sahalak ma ai kuliah semester 7 ma masuk i USU, sahalak nari SMA pe kalas 2 i SMA Negeri 12 Helvetia. Jadi anggo pelayanan nami, na parlobei i Sumbul Sidikalang, hunjai hu Siantar i Jalan Singa, salpu ai hu Dolok Pardamean, ai ma Simarjarunjung Tigaras, hun Dolok Pardamean ma hanami itempatkon hu Resort Cempaka Putih, tapi domisili i Balikpapan. Hun Balikpapan hu Resort Pekanbaru, hun Resort Pekanbaru hu Resort Ujung Batu Rokan, i Riau on do tong ai. Salpu ai hun Ujung Batu Rokan ma hanami sonari jadi praeses i Distrik 6. Ai ma perkenalan singkat ra ninuhur ipadas hanami. Jadi tarima kasih ma bani Tuhan, tarima kasih homa hubani Bapa Sintua D.F. Purba, na dob markoordinasi pakon ni hanami khusus untuk horja pelayananta, pangidangionta ibagas sadari on. Jadi halani mar-PA do hita, ibaen hanami laho mambuka pikiranta, janah iarapkon holi saling mambere masukan do hita domu hubani PA-ta on. Ya. Jadi bani PA-ta on, tema isobut orang yang menabur banyak akan menuai banyak juga. Tujuan agar kaum bapa mau berlomba-lomba dalam hal memberi yang baik kepada orang lain dan juga memberi persembahan ke gereja. Ya. Terus kok kama lobei Sintua, ya. Parlobei ni, ya. Goluh ni halak Kristen, ai ma Manjalo pakon mambere, menerima dan memberi. Halak Kristen atap pe hita halak na porsaya maningon do sirsir marsibere-bere. Mase, halani goluhta halak Kristen on ai ma sibere-bere atap pe pemberian Tuhan. Ase manjalo pakon mambere, menerima dan memberi tidak bisa terlepas dari kehidupan orang Kristen. Termasuk ma hita bani panorang sonari. Anggo pitah manjalo tapi lang ra mambere, lang Kristen ai. Baru manjalo pakon mambere lang sebatas materi maksudni ai. Halani na imaksud na mambere pakon manjalo ai, das do hubani soal gogoh, soal panorang, soal habotohon, perhatian pakon na legan. Tapi secara khusus bani konteks ambilanta on, fokus ni Paulus ai ma soal tumpak atap pe pelayanan kasih yang berupa materi. Jadi konteks ni ambilanta on, on soal marsibere-bere, secara khusus ma konteks ni ai pelayanan kasih berupa materi. Mase porlu marsibere-bere, pasal teologi marsibere-bere on do na iajarhon Paulus bani 2 Korintus bindu 8 pakon bindu 9 bani teksta on. On do na sihol iajarhonni, teologi untuk memberi. Marbeda do ganup kuria in pasal sibere-bere ni Tonduy. Anggo ididah hita bani 1 Korintus 12 ayat 1 das hubani ayat 11, ijai ipatorang Paulus bahwa haganupan do hita menerima karunia-karunia roh, dan semuanya karunia-karunia roh itu berbeda, lang sarupa. Halani perbedaan ai ma maningon do marsiurupan, maningon do marsitumpakan, maningon do marsidukungan sebagai wujud pambalosionta hubani Tuhanta. Ase marsibere-bere ai sedo sebatas aksi sosial ai, tetapi bagi orang Kristen, marsibere-bere ai adalah merupakan perwujudan iman dan rasa syukur kepada Tuhan. Jadi on do poin ni na parlobei, bahwa hidup memberi itu bukan sebatas aksi sosial, sebatas perikemanusiaan, tapi memberi itu adalah perwujudan iman dan rasa syukur kita kepada Tuhan sebagai sumber yang memberi kehidupanta das hubani panorang sonari. Baru terus, sintua nami. Bagian na paduahon, konteks kuria-kuria na ijia, na iidangi Paulus bani konteks 2 Korintus on. Na pertama, adong na marhahurangan secara finansial, ai ma kuria Jerusalem. Secara ekonomi, kuria na adong i Jerusalem, lemah do sidea sanggah ijia. Halani ai sidea mambutuhkon tumpak atap pe uluran tangan, janah jelas do on ididah Paulus kondisi kehidupan ni kuria Jerusalem bani panorang ai. Baru kondisi na paduahon, adong do na bayak, tapi lape sirsir marsibere-bere, polit alias kikir. Jadi memang kehidupan na sonon on adong do sepanjang sejarah kehidupan ni jolma. Baru na patoluhon, adong homa na miskin, ai ma kuria Makedonia. Tapi surung halayakon ni sidea, age pe sidea miskin. Jadi anggo ididah hita bani bindu 8 ayat 2, age hubasahon lobei, halani sahali nari lang terlepas bindu 8 on pakon bindu 9. Sada perikop do on sebenarni haganup soal teologi untuk memberi. Ihatahon sonon bani ayat 1 pakon ayat 2, bindu 8 ai. Tapi nasiam sanina, ipabotohkon hanami ma bani nasiam pasal idop ni uhur ni Naibata, na binereni bani kuria-kuria na i Makedonia. Ai age pe ibagas parlajouan ampa sitaronon banggal sidea, tapi ibagas haganupan ai malas tumang do uhur ni sidea, gabe surung do halayakon ni sidea, age pe miskin tumang sidea. Jadi jelas do isobut Paulus bahwa Memang kuria Makedonia ai miskin tumang. Tapi surung do halayakon ni sidea. Anggo bani bahasa Indonesia Alkitab ayat 2 ai, selagi dicobai dengan berat dalam pelbagai penderitaan, sukacita mereka meluap, dan meskipun mereka sangat miskin, namun mereka kaya dalam kemurahan. Jadi miskin sidea, tapi kaya bani kemurahan. Hita haganupan, Bapa na hinaholongan ni Tuhan, na tolu paharaon ma masalah atap tantangan na ihadapi ni Paulus bani pelayananni. Tapi masalah on lang mambahen Paulus soh atap berhenti, tapi justru Paulus mambahen masalah pakon tantangan on gabe peluang untuk membangun persekutuan, koinonia i tongah-tongah ni jemaat, antar jemaat ai. Paulus manggalang dana atap pe tumpak untuk kuria Jerusalem, humbani kuria Makedonia pakon humbani kuria Korintus, on ma teksta on. Ai ma dalan ni Paulus laho merehabilitasi iman ni kuria. Paulus menunjukkan usaha dan cara yang dilakukan oleh jemaat Makedonia sebagai panggilan bagi jemaat Korintus untuk memberi. Jadi ibaen songon bentuk perbandingan. Iangkatni do kehidupan ni kuria Makedonia ai sebagai panggilan juga bagi jemaat Korintus untuk memberi. Anggo ibasa hita bani ayat 1 das hubani ayat 5 sebelum teksta on bindu 9, ijon jelas do ihatahon Paulus laho memotivasi jemaat Korintus ai, ia mangkatahon bahwa domma ongga hupuji-puji nasiam dompak kuria Makedonia, bahwa nasiam kuria Korintus on jemaat yang bersedia memberi, jemaat yang sangat loyal dalam kehidupan bergereja. Jadi, nini Paulus, kami berharap bahwa kemegahan hati kami tentang kamu jangan sia-sia. Jadi, na dob ipuji-puji hanami ai nasiam, ulang be sia-sia ai. Ai ma ipatugah Paulus hubani sidea laho mendorong atap memotivasi sidea laho mambere. Ayat 1 das hubani ayat 5 paima teks ni ambilanta on. Teruskon ham, tuan nami. Na mangihut, dasar dan tujuan serta makna memberi secara Kristiani. Teladan dan motivasi tertinggi dalam sikap memberi yang diajarkan Paulus tertulis pada 1 Korintus 8 ayat 9. Hubasahon lobei bani bahasa Indonesia. Ihatahon sonon anggo bani bahasa Indonesia, karena kamu telah mengenal kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus, bahwa Ia yang oleh karena kamu menjadi miskin, sekalipun Ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh karunia, oleh karena kemiskinannya. Ai ibotoh nasiam do idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na bayak hinan gabe miskin halani nasiam, ase bayak nasiam halani sombuhni ai. Jadi berhubungan do ayat on pakon ni Filippi 2 ayat 7 na isobut, isuratkon Paulus hubani kuria Filippi ai, Yesus mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Nah, sasintongni sedo laho manobut bahwa kemiskinan ai bagi Yesus sesuatu yang ideal. Tetapi Yesus memilih memiskinkan dirinya sekalipun Ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh kemiskinannya. On ma sada perjuangan untuk idop ni uhur, atap pe sada perjuangan untuk kasih karunia na nihorjahon ni Tuhan Yesus. Ase dasar memberi bagi orang Kristen adalah kasih karunia Yesus yang sudah kita terima. On ma dasar memberi. Oleh sebab itu dimungkinkan bahwa semua orang bisa dan mampu memberi. Memberi bukan ditentukan oleh kekayaan seseorang, tapi memberi itu ditentukan oleh kesadaran seseorang akan kasih karunia Tuhan dalam kehidupannya. Ase mampu do haganupan mambere hita on. Hal ai do ase iangkat Paulus dalam teladan memberi untuk memotivasi jemaat Korintus, iangkat Paulus ai ma jemaat yang sangat miskin, yaitu jemaat Makedonia. Tetapi mereka kaya dalam kemurahan. Jadi lang soal status sosial na manontuhon hita marsibere-bere, tapi sahali nari dasar untuk memberi adalah kesadaran kita akan kasih karunia Tuhan, yaitu yang telah memiskinkan dirinya walaupun dia kaya, agar kita kaya dalam kemurahan Tuhan. Ase memberi itu bukan perintah, apalagi beban, tapi memberi itu adalah merupakan kesadaran iman atas kasih karunia Tuhan Yesus yang sudah, yang sedang, dan yang akan terus kita terima dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya. Baru memberi bukan membuang tapi menabur. On ma na ipake ni Paulus. Ibasahon hanami bani ayat 6 das hubani ayat 7, ihatahonni sonon. Camkanlah ini, orang yang menabur sedikit akan menuai sedikit juga, dan orang yang menabur banyak akan menuai banyak juga. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Hita haganupan isobut Paulus mambahen, na mambere ai doskon na martidah. Paulus mambahen analogi memberi itu seperti menabur, martidah. Menabur anggo bani bahasa Junani ni eulogia ai, artini dengan baik hati. Jadi menabur itu bukan sikap pamer untuk menunjukkan kekayaan atau kemampuan, tetapi menabur itu dengan baik hati. Jadi isobut hendaklah masing-masing bani teksta on nakanai bani ayat 7 memberi menurut kerelaan hatinya, jangan sedih hati atau karena paksaan. Paulus ingin mengatakan bahwa sumber pemberian itu adalah hati, bukan kantong. Jadi uhurta on do sumber pemberian, bukan kantong. Hati yang rela dan hati yang bersukacita, bukan karena paksaan. Sebab hati kita adalah hati yang sudah mengimani, hidup kita ini adalah pemberian Allah, semata-mata karena pemberian Allah. Jadi ai do dasarni sehingga kita juga memberi bukan didasari oleh kantong, tetapi didasari oleh hati. Hati yang rela dan bersukacita, bukan karena paksaan. Baru na mangihut, isobut do bani teks on ayat 8 das bani ayat 11, bahwa Allah menyediakan benih bagi penabur dan Allah mampu melipatgandakannya. Paulus mambere pangajaran ase boi hita manabur atau memberi, halani adong do ibere Naibata hubanta. Na ibere ai sedo laho mangarap ase marbuah humbani na mambere, na manjalo. Anggo mambere hita, sedo mangarap ase marbuah ai humbani na manjalo. Tapi Naibata sumber ni sibere-berenta ai, ai do na melipatgandahon hubanta. On ma dasarni ase boi memberi na ianalogihon ai dengan menabur. Ianalogihon Paulus dengan menabur. Kebaikan dan kemahakuasaan Allah memberi dan melipatgandakan kepada kita, inilah yang memberi jaminan semakin banyak kita menabur, semakin banyak juga kita menuai. Jadi humbani Tuhan do hita marpangarapan, halani humbani Tuhan do na dong banta, janah Ia do na melipatgandakan. Oleh sebab itu, semakin banyak kita menabur, semakin banyak menuai. Tapi bukan dari orang yang menerima pemberian yang kita berikan itu. Ase pemberian orang percaya isobut bani teks 9 tahun selanjutni, bani ayat 12 das hu bani ayat 15, Bukan hanya mencukupkan kehidupan orang yang menerima atau kehidupan sesama, tetapi pemberian orang percaya itu merupakan ajakan untuk bersyukur kepada Allah. Sibere-bere ni halak Kristen gabe kesaksian do ai. Halani hati memberi ai sebagai buah ketaatan kepada firman Tuhan. Anggo ibasa hita, hubasahon age bani bahasa Simalungun, ayat 12, 13 ma hubasahon bani bahasa Simalungun. Ia horja panumpakion seng pitah na manungkupi hahurangan ni halak na mapansing ai in. Tapi surung do pangkorhonni ai homa marhitei buei martarima kasih bani Naibata. Ai marhitei habujuron nasiam bani horja panumpakion, ipuji sidea do Naibata. Halani ibalosi nasiam do ambilan na madear ni Kristus marhitei hasaksian nasiam, anjaha halani unjah nasiam marsibere-bere ibagas parsaoran nasiam pakon sidea ampa haganup halak na legan. Jadi, ternyata pemberian orang Kristen itu sekali lagi bukan hanya mencukupkan kehidupan orang yang menerima, tapi ai perwujudan ketaatanta do ai, pambalosionta hubani ambilan na madear hata ni Tuhan, janah sekaligus do ai laho manogu-nogu halak na legan, ase dihut sidea laho mamuji pakon pasangapkon Naibata. Jadi pemberian orang Kristen itu memiliki kuasa firman untuk menarik orang menerima dan memuji Tuhan di dalam kehidupannya. Memiliki kuasa do sibere-bere ai manogu, menuntun orang untuk memuji Tuhan. Na hinan adong do hata ni orang tua, galang do mula ni harajaon. On sada palsapah do on, galang do mula ni harajaon. Artini sibere-bere ai memiliki kuasa do ai mambahen na manjalo ai taat laho mangirikkon na mambere ai. Ai do ihatahon galang do mula ni harajaon. Ase sibere-bere ni halak Kristen na isadari hita ai sebagai pambalosionta hubani ambilan na madear, memiliki kuasa do ai, memiliki gogoh do ai, laho manogu halak na legan na manjalo ai untuk mamuji pakon pasangapkon Tuhan Jesus. Ase songon na isobut bani tujuan ni PA-ta, agar kaum bapa berlomba-lomba dalam hal memberi, sebab pemberiannya itu adalah memiliki kuasa menuntun orang lain untuk memuji Tuhan. Memberi itu sebagai perwujudan daripada ketaatan kita kepada Tuhan. Tontu on do dasarni ase marsibere-bere hita. Baru na parpudi, pangujung ini, bagian paopatkon, sintua nami. Ijon isobut maluah humbani uhur, janah maluah humbani tangan. Goluhta pitah do idop ni uhur, halani ai marsangap ma goran ni Tuhan. Jadi maluah humbani uhur, maluah humbani tangan. On do na porlu mambere. Ea. Jadi anggo maluah ma humbani uhurta laho marsibere-bere, maningon irik do maluah humbani tangan. Halani buei do halak marsibere-bere hu gareja, maluah humbani tanganni, tapi longkot ibagas uhur, lang maluah ibagas uhur. Jadi on dampakni on negatif do on. Maluah do, ibereni do sibere-bereni, lepas dari tangan, tapi longkot ibagas uhur. Anggo on, anggo dong konsilah na lang sosok ibagas uhurni i gareja ai, on mungut-ungut ma on. Alo itarik-tarik ma sibere-bereni ai, halani longkot pe ibagas uhurni. Janah adong do homa jolma maluah ibagas uhurni, tapi longkot bani tanganni. Alo, on pe gati do sonon da. Alo, ibagas pargoluhan on. Holong atei mangidah hasoman. Anggo bani bahasa Simalungun marayo. Aduh, kasian. Kata hati sudah berbicara untuk menolong. Tapi lang maluah bani tangan, lang ieksekusi. Longkot do bani tangan. Jadi pitah ibagas uhur hansa marsibere-bere. Jadi, bapa, hita na marlumba-lumba laho marsibere-bere, na madear hubani hasoman, ronsi age mambere persembahan galangan hu gareja, ase maluah ma humbani uhurta, janah maluah ma humbani tanganta. Ulang maluah humbani tangan longkot ibagas uhur, atap ulang maluah ibagas uhur tapi longkot ibagas tangan. Lang das ai, lang teologis ai, tapi halani dasarta mambere ai ma Tuhan na dob mambere hubanta ibagas pargoluhanta on, Ia mau memiskinkan dirinya sebagai perjuangan hidup ni uhur ai. Ai ma dasar ni banta ase sirsir mambere maluah humbani uhurta, maluah humbani tanganta. Jadi ai ma na boi baen hanami pembuka. Jadi ipaulak hanami ma hubani Sintua DF Purba, ham sebagai moderator, masuk kita hubani diskusi. Mangarap hanami ase bahat kita laho manambahi domu hubani pemahaman memberi dan menerima turut dengan aha na dob iajarhon Paulus hubanta marhitei teks on. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Bapak Pandita Karmen Sipayung. Sonari das ma hita bani diskusita na parlobei, buka hita sesi na parlobei. Au, sada. Terima kasih lawe, saham na parlobei tene. Tema hita ulang tunjuk tangan diri lah, mau isuruh kam. Wah, itu deh. Siap, siap, lawe. Amo biar au bah, halani tondong don. Oke, oke, siap, sada. Ise hita? Lae, sehat man? Halo. Halo, Lae. Lape hat ne. Lanjut ma lobei, Lae, lanjut, Lae. Lanjut lobei. Ya, siap. Ise hita? Junari. Bang Joni, ham, Bang? Boi, boi, sada au. Ah, ham tene, dua, paduahon. Ise use sada nari hita? Sanina nami, sanina nami on. Abang Anda. Abang Wilman Purba. Na tongon, ham. Halo. Nari tene, pe ma hita beda. Halo, Bang Adil. Bang Adil. Nanti kalau nggak ditanya orang baru kutanya ya. Oh, gitu ya. Lain juga ya. Oke, siap. Kalau orang nggak bertanya nanti, kalau nggak ditanya orang nanti kutanya gitu. Oke, oke. Tapi nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa mengisi. Nggak ada kan? Nggak ada kuota ya, kan? Siap, siap, Bang. Makasih, Bang. Sonari bere nggak ada kuota. Iya, Bang. Abang yang ketiga, Bang. Nomor 3. Iya, boleh, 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 boleh. Ah, oke, oke, Bang, ya. Boleh. Oke, sip. Boleh. Sonari bere hanami panorang hubani lawe nami, Bapa Sintua Sonang Paruran Sinaga. Bekam lawe. Terima kasih, Lae. Ya, selamat borngin ma hubanta haganup, selamat borngin Bapa Pandita nami. Terima kasih domma ibere ham sada hatorangan na sangat-sangat, aha tena, na sangat-sangat bagus menurut hanami. Mungkin agak-agak ganjang otik supun-supun nami on. Songon on, Pandita, na parlobei, naha do definisi na marhahurangan on menurut ham? Halani anggo menurut hanami, songon hanami ma pengalaman misalnya, anggo share otik, lang na lang marhahurangan diri nami tingki hinan. Artini misalni ma pada saat kuliah hinan marhahurangan do namin diri. Tapi mase lang hahurangan diri halani na botoh kemampuan ni duit diri. Jadi marhite kemampuan ni duit ai ma nibaen pengeluaran. Ai do ase lang ongga marhahurangan diri. Bukan berarti adong ben diri. Nah, jadi naha do menurut ham definisi ni na marhahurangan on? Ai ma lobei na pertama. Na paduahon, patangkas ham gan lobei use 1 Korintus 8 ayat 9 ai, Pandita. Halani anggo hubasa on kan, ai ibotoh nasiam do idop ni uhur Tuhanta Jesus Kristus na bayak hinan gabe miskin, halani nasiam ase bayak nasiam, halani sombuhni ai. Anggo dong do pernyataan ni Jesus songon on, mase adong ope na marhahurangan, mase adong ope na masombuh? Anggo domma dong pernyataan ni sisongon on. Artini, irelahon ma dirini sombuh, ase bayak haganup jolma na porsaya hubani, tapi kenyataanni, Adong ope halak na masombuh, ai ma na laho sibereonta on, kan ai ma kan bani topikta on. Baru na patoluhon, Pandita, dong hinan gerakan i Jakarta on itangar hanami, seng huboto hataka dong do homa hita nongga manangar ai da. Dong gerakan menabur. Adong do hinan piga-piga halak ai martumpu. Ongga do sadia gan pori songon na hurang ma rezeki on, kaliling ma sadia manabur. Jadi ongga do itangar hanami sonai kaliling, atap ise pe jumpai sadia i tongah dalan isabur duit on. Nah, seakan-akan mengharapkan. Hape anggo itangar hita nongkan penjelasanmu ai namin kan ulang iharapkon aha na itabur kan ai do. Tapi adong gerakan menabur. Tapi anggo kesaksian ni sadia berhasil do. Jadi anggo songon na hurang ini aha on, pemasukan on, kaliling ma sadia manabur. Dong do gerakan ai i Jakarta on ingat hanami sadokah on. Na terakhir, Pandita, songon on. Anggo adong do upah ni na menabur, Pandita, adong do hukuman ni na lang menabur? Ai ma hambin nami, terima kasih. Oke, terima kasih bani lawe nami Bapak Sintua Sonang Paruhuran Sinaga. Sonari na berikut ni hubani abang nami Bapak Joni Purba. Ya, terima kasih. Tertangar do? Tertangar, Bang. Ya. Memang jenges do aha on, ado bahan PA on ambila sonari on. Halani wujud tarima kasih diri, marsibere-bere diri. Na dob aha ni tarima, silayak-layak ni Tuhan. Anggo idalakkon on memang lang marhahurangan sebetulni pelayan ni Tuhan. Anggo sintong-sintong do idalakkon on. Permasalahan ni kan lang konsekuen bahat jolma on atap sering-sering lupa. Halani biasani anggo adong duit diri, agak payah do diri marsibere-bere tambah dari segi persentase. Ai anggo tingki lang marduit diri, hinan penghasilan diri umpamana 1 juta do sabulan, ra do nibere 50.000 ai hu gareja. Hape dokkon si 10 juta penghasilan diri, paling ma 100.000. Jadi secara persentase moru tong. Ai ma na parlobei. Sungkun-sungkun, ija do kekurangan ni on, ija do permasalahan ni on sebetulni. Kesalahan ni orang tersebut do, atau kesalahan ni na mamodahi. Ai ma na mamodahi, na maksud ijon, ya, selaku gereja ma lobei ningon, selaku pandita manang majelis. Na paduahon, sungkun-sungkun, ija do dearan diri mambere hu gareja daripada hubani anak jalanan, hubani tetangga diri na miskin, ija do dearan on. Alani atik hubani keluarga diri. Tolu ai, hubani keluarga, hubani hasoman, tetangga, daripada hu gareja. Ija do dearan marsibere-bere on. Dari segi persentase ma lobei ningon. Mana 1 juta siberekon hubani sosial dan keagamaan 100.000. 3% ma hubani gereja na pas, 3% hubani keluarga na marhahurangan, 3% hubani lingkungan. Ase jenges sibere-bere diri ai. Ai ma sungkun ni uhur nami. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani abang nami Bapak Joni Purba. Sonari na berikut ni hubani abang nami do homa Bapak Sintua Adil Purba. Berkembang. Horas, selamat malam. Selamat malam, Bang. Selamat malam, Pandita. Masih adong dope Pandita i? Adong do, oh, jelas. Tapi naona sinyal, mana tahu sinyal hujan deras gitu. Lang unmute dua ya si nakanai ya. Adong dope, oh iya. Jadi naka Pekanbaru ma mau nanti. Ya, ya. Martetangga do hita. Ya, martetangga do hita. Au sering do Ujung Batu. Frans 500. Nah, jadi tetangga ma hita ijai. Sonon Pandita, sungkunhu, domai sungkun lae sintua songon nangkin ai. Bait pertama nangkin, poin pertama sebagai penjabaran ni ham ai bahwa memberi itu adalah kewajiban, ma kira-kira sonai do kan anggo di dalam teologi ni halak Kristen, alani anugerah domai bere Tuhan sehingga kita berkewajiban memberi. Nah, suku sarupa do sintua nangkin ai. Anggo lang memberi jolma, apakah itu, anggo bara nangkin kan, apakah ada hukumannya? Kalau saya bilang, apakah itu dosa? Ada tong. Lang hukuman dosa. Nah, dosa atau tidak kalau orang tidak memberi, apalagi adong do ibana, tapi lang memberi. Sulit ge. Nah, kira-kira sonai lang peduli. Nah, ai sada. Na paduahon, sonon ukuran memberi on, aha do na ideal, na ideal secara kehidupan sehari-hari ma. Anggo Paulus mangkatahon kan, berilah semampu yang Anda bisa memberi. Kan ai do anggo lang salah, adong di tertulis ijai. Lupa ija ayat ni ai. Tapi anggo Jesus mangkatahon, berilah tidak sebatas yang engkau mampu. Diri, hati, dan pikiranmu berikanlah. Apalagi Jesus pe kan sampai disumbangkon bana do, diberi Dia hidupnya untuk menebus manusia. Jadi, Yesus juga menyarankan dari hati dan pikiran, segenap jiwa dan tubuhmu berikan. Ai do anggo hata Jesus i na buat kita cerita ni Jesus ai. Na ija do na ideal. Alani dalam kenyataan sonon, kembali ke pertanyaan ni na parlobei ai. Ra do jolma memberi, duitna 100.000, ibere bana 10.000. Tapi idop 1 juta, borat bana mambere 100.000. Kira sonai. Nah, baru ibuat muse kasus. Dalam konteks aha do jolma na boi, na ideal sibantuon, diberi. Adong do orang kaya, tapi suatu saat bangkrut bana. Perlu pertolongan. Tapi halak lang ra menolong. Ah, orang kaya di ini kan. Tapi perlu. Adong do ibagas Bibelta Jesus mangkatahon bahwa segala sesuatu itu tergantung daripada satu, situasi, keadaan, kondisi, waktu, dan tempat. Jadi na opat hal ai mempengaruhi daripada kehidupan sahalak. Misal, anggo pandita on ma, nasiam ma pandita, pajumpah ma opas, dia ma yakin au, horas pandita. Kira-kira anggo ihatahon ham, ah, lang adong ongkos suda hujan, pasti ibere hita. Tapi anggo pas ma misalni ise ma orang kaya, halak Batak na paling kaya. Misalni BL Sitorus, anggo manggoluh bana misalni. Mardalani bana i Pekanbaru, i kobun ai, magoan dompet bana, magoan ganup, lang adong hita ma, idian pe lang adong. Maminjam bana, orang pasti lang yakin, ah, lang sibantuonon, na ya hata-hatana dong kan ini. Nah, apalagi anggo i Jakarta pandita sonari. Radius 10 kilometer, 10 kilometer, sorry, 10 meter, sada pengamen, pangindo-indo, oh, segala macam. Anggo laho diri hu keramaian atau di pasar, di dalan, hundul pe motor, ma ro pengamen, ma ro pangindo-indo. Radius 10 kilometer. Nah, na sonai ai. Anggo i peradaban ni agama ni simbalokta, hasomanta, ya, memberi itu adalah amal. Ya, kau kasih, kau anggap itu amal. Jangan kau pikirkan itu gimana-gimana, sonai kan? Anggo hita sonaha, kasih do ai atau na dia. Ai do pertanyaanku, Pandita, anggo na adong na hurang, mohon maaf, Pandita, saya Adil Purba. Oke, terima kasih bani Abang Anda, Bang Adil Purba. Sonari iondoskon hanami ma hubani Bapa Pandita Karmen Sipayung untuk mambalosi Bapa na tolu halak ai nongkan. Terima kasih, Pandita. Ya, terima kasih ma. Jadi anggo Bapa Adil ai lang pala ra minta maaf, halani anggo domma adil aman ma i. Ya. Jadi adong tolu halak nongkan na merespon, na mambere tanggapan domu hubani PA-ta on. Na pertama Bapa Sonang. Ukuran Sinaga. Ya. Anggo na hape lang na hurang be on. Ya. Ai do ma sonang. Aha do definisi ni na marhahurangan? Tentu anggo on sederhana do hita laho mangidah. Definisi ni na marhahurangan on secara fisik on lang adong bani. Ai do ge definisi ni, lang adong. Memang hurang, umpamani untuk mangan on, di pe lang hurang, lang marnah na dong. Tapi ai persoalan secara fisik do ai. Halani adong do halak na merasa cukup. Halani persoalan bahat atap otik ni kan persoalan hati do ai. Merasa cukup. Anggo ihatahon nangkin i 1 Korintus 8 ayat 9 ai, anggo hubasahon sahali nari, ase porlu nini nangkin ai lebih jelas ididah hita. 1 Korintus 8 ayat 9 ai, isobut sonon. Ai ibotoh nasiam do idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus na bayak hinan gabe miskin halani nasiam. Ase bayak nasiam halani sombuh ni ai. Jadi on, Bapa Inang, Bapa, penekanan ni lang persoalan fisik on bahat. Maaf, halani husobut pala inang nangkin ai. Lang persoalan fisik on na imiskinkon maksud ni na bayak ai, ijai. Tapi gabe bayak ai ma bani haporsayaon. On do dasar ni na isobut ni Paulus sehingga kuria Makedonia secara finansial anggo fisik sidea marhahurangan do. Jelas do isobut nangkin ai miskin do sidea. Tapi mereka kaya sidea bani kemurahan. Bayak sidea bani idop ni uhur. Halani aha? Kesadaran ni sidea pasal goluh ni sidea na humbani Tuhan do. Ai do nongkan na isobut bani 1 Korintus 8 ayat 9 ai. Ase anggo adong pernyataan ni Tuhan Jesus, mase adong halak na masombuh, hape domma ia mangkatahon, ihatahon si Paulus, ia na bayak ai ra gabe miskin, ase bayak hita halani halayakon ni ai, sasintongni lang persoalan fisik ni jumlah ai. Orang yang menerima Yesus yang sudah memiskinkan dirinya itu, dia rela mengosongkan dirinya, mengambil rupa hamba seperti seorang manusia. Ase hita on bayak, sasintongni sahali nari, haganupan hita na mangkaporsayai si bayak do hita bani paruhuran. Ai do ge. Jadi anggo nongkan, aha do definisi ni na hahurangan anggo secara fisik ni ia, memang lang adong. Ai ma na marhahurangan. Tapi bahat do halak na ididah hita hurang secara fisik, tapi ia adong rasa cukup. Ai sebenarnya anggo ukuran habayakon di bani halak Kristen kan rasa cukup do. Anggo cukup do iahapkon hita bani kehidupan on halani Tuhan totap marsibere-bere hubanta, ai do na bayak. Ai do ase na iangkat Paulus pe contoh untuk memberi, memotivasi kuria na i Korintus ai, ai ma Makedonia. Sidea na miskin ai do na iangkat. Jadi sibere-bere ni sidea sasintongni, adong ma dong nongkan sungkun-sungkun ai, sibere-bere ni sidea, unjah ni uhur ni sidea do na luar biasa. Anggo secara fisik pasti otik, halani sidea pe miskin do. Ai do, ai lang mungkin, ai do, tarbere na so adong. Tapi halani unjah ni sidea, songon inang na mabalu ai ma memberi apa yang dia miliki. Jadi ai do ra ni uhur na isobut bani 1 Korintus 8 ayat 9 ai. Adong do i Jakarta gerakan menabur, seakan-akan laho mengharapkon anggo domma itabur lambin roh buei ni. Jadi on ma nongkan na isobut hanami, na ipatorang Paulus bani teksta on, eulogia ai, ai menabur dengan hati yang baik. Anggo na sonai ai bisa saja motivasinya menabur itu untuk mempertontonkan kemampuan, kuasa, dan kelebihannya. Jadi anggo ai lang menabur yang baik, ase aha do ge goran ni ai ge, lang emosional on na laho menabur on, lang emosional. Lang. Tapi memang dia memberi didasari atas kesadaran karena Tuhan sudah memberi kepadanya, hidupnya semata-mata adalah berkat dari Tuhan. Baru na mangihut, anggo adong upah bani na manabur, adong do hukuman bani na lang manabur. Kan sonai do nongkan sungkun-sungkun ai. Kalau ada orang yang memberi, dia mendapat upah. Adong do upah hukuman hubani halak na lang mambere. Jadi ra kira-kira sonon do ra laho membuat analogi ni ai. Anggo mangajar tontu lape tontu ai guru. Ketika ada orang yang mengajar, belum tentu dia itu guru. Tapi kalau guru, dia pasti mengajar. Analogi sederhana do maksudku on, laho membuat gambaran. Kalau guru itu pasti mengajar, tapi orang yang mengajar belum tentu guru. Kalau ada guru, dia pasti mengajar. Kalau guru tidak mengajar, berarti dia mengkhianati statusnya sebagai guru. Anggo hutarik use, anggo adong, anggo sintua maningon melayani, pasti melayani. Tapi melayani belum tentu dia sintua. Ase anggo sintua maningon ma melayani, pasti. Anggo dong sintua lang ra melayani, berarti dia mengkhianati statusnya sebagai seorang pelayan. Pendeta pasti marambilan, tapi na marambilan belum tentu pendeta. Jadi laho patugahon sonon, orang Kristen itu pasti memberi. Tapi memberi belum tentu orang Kristen. Orang Kristen itu identitasnya adalah identitas memberi. Jadi lang persoalan upah pe. Halani na dob manjalo do hita humbani Tuhan, jadi orang Kristen ya harus memberi. Anggo lang memberi orang Kristen, berarti dia sudah mengkhianati kehidupannya sebagai orang Kristen yang sudah menerima berkat dari Tuhan. Ai do, jadi bahat do halak umpamani mambere, tapi belum tentu orang yang percaya. Kira-kira sonai do bani teologia ni ai. Jadi anggo ihatahon, anggo manabur adong upahni, anggo lang manabur adong hukumanni, lang persoalan upah pakon hukuman be on. Anggo hita bapa, halak Kristen, na dob mangahapkon bahwa Tuhan memiskinkan dirinya agar kita kaya di dalam kemurahannya itu, kehidupan kita adalah kehidupan yang memang mestinya memberi. Anggo lang memberi hita, domma ihianati hita statusta ai. Hanya persoalan ukuran memberi, adong nongkan ai sungkun-sungkun ni sintuanta ai nongkan ai, ihatahon, aha do ukuran ni laho mambere ai. Jadi sasintongni, Tuhan Jesus pe pakon ni Paulus isobut bahwa mambere hita olat ni na tarbahen hita do. Jadi Jesus manuruh hita na mambere totalitas ni goluhta, ai ma laho mangkaholongi Tuhan Jesus, humbani gok ni uhur, bois ni gogohta. Tapi kalau memberi, ya memang dari apa yang kita miliki, tuk ni gogohta. Jadi anggo isobut nongkan, anggo 100.000 duitku, mampu do au mambere 10. Anggo 1 juta duitku, borat ma au mambere 100. Jadi adong ikutip hanami sada tokoh gereja na margoran John Wesley. Anggo John Wesley on bani kisah kehidupanni tentang aksi memberi on, bani pelayanan kasih, nini sonon, anggo ibasa hita kehidupan ni John Wesley, tokoh gereja on. Sanggah gajini 30 pound sterling, anjaha kebutuhanni tingki ai 28 pound sterling, jadi ia mambere ma 2 pound sterling sebagai aksi kasihni. Sanggah gajini 30. kebutuhan hidup ni 2 bulaluh, mambere ma ia 2 pound sterling sebagai aksi kasih. Dob konsi 6 bulan, naik ma gaji ni John Wesley on 60 pound sterling. Anjaha kebutuhanni totap ope 28 pound sterling. Sisani ai, naik ma homa ibaen ni gabe aksi pelayanan kasihni untuk mambere. Dob satahun naik ma gajini 90 pound sterling, kebutuhanni totap ope 28 pound sterling. Gabe naik ma homa berlipat ganda aksi kasihni, sibere-bereni. Tontu on perenungan do on hubanta, tambah gajini, tambah sibere-bereni hu gareja. Na terjadi bani panorang sonari, tambah gaji ni hasoban na marubah, sedo sibere-bereni, tapi na marubah ai ma gaya hidupni, kebutuhanni na meningkat, tapi sibere-bereni ai lang marubah. Alo, anggo nongkan dua na parlobei sanggah 30, puri 60 pe pendapatanni dua tong sibere-bereni, na marubah gaya hidupni do. Halani ai do na ianggap wajar, tanda sukses. Gaya hidup maningon marubah ai, tapi anggo sibere-bere totap. Sanggah gaji 30 ai, dua pambere, anggo John Wesley, sanggah gaji 60, tontu sibere-bereni domma marlompit humbani na dua ai. Tontu on do na gabe perenungan banta, ase ulang ianggap hita na wajar gaya hidup berobah bani pasu-pasu na berobah na tambah na ijalo hita. Halani anggo gaya hidup berobah memang boi do tetap, anggo umpamani 30 kebutuhan 28, anggo 60 boi do kebutuhan 58. 20 tong sibere-bere. Jadi perenungan do aksi kasih pelayanan ni John Wesley on tontu hubanta soal na mambere. Jadi anggo isobut nongkan, halani bahat nongkan ra do marlumpat-lumpat homa ibaen hanami, aha do, sadia do ukuran ni hita mambere. Aha do nongkan, ija do dearan mambere hu gareja daripada hu tetangga. Ai do nongkan deba ai tene. Nah, ija do dearan mambere hu gareja daripada mambere hu tetangga, atap mambere hu anak jalanan, atap mambere hubani keluarga. Jadi anggo on ra ni nuhur dear do haganup. Ya, dear do haganup. Lang adong istilah sidearan. Anggo mambere hita sahali nari, na pertama lobei dasarni ai ma hatinta. Kita memberi sebab kita sudah menerima dari Tuhan. Anggo soal ija do dearan, maningon berkontekstualisasi do hita soal ai. Anggo hu gareja, tontu domma dong iputuskon na gabe tanggung jawabta sebagai warga gereja, tanggung jawabta hu gareja aha sibereonta, dong do iputuskon ai. Tapi sedo maksudni ai homa, pitah hu gareja halak Kristen mambere, bapa pitah hu gareja haganup sibere-bereni, lang pala hubani halak Kristen, hubani halak na legan, hubani halak hatahononta ma orang jalanan, anggo ai ra ni nuhur case do ai, masalah-masalah tertentu. Dear do haganupan ai anggo mambere hita. Tontu hita do berhikmat, huja na sihol bereonta. Halani bani gereja adong do tanggung jawabta songon na isobut bani buku Maleaki bindu 3 ai. Jadi anggo idalankon hita marsibere-bereon, dear, on do na iarapkon homa age marhiteihon Paulus. Anggo na patoluhon Sintua Adil Purba, menerima dan memberi kehidupan, anggo lang memberi dosa do ai. Jadi songon nangkin ai ma i, sarupa do songon na isobutkan nami ai ra anggo tanggapanku pasal ai. Anggo domma hita halak Kristen, halak na porsaya, lang persoalan hita mambere, lang dosa, dapotan pasu-pasu. Tapi anggo lang mambere dosa, sasintongni lang sonai, ai mambere pe hita, sedo laho manjalo be. Halani na dob manjalo do hita ase mambere. Husai do ge teologi ni ai. Anggo umpamani mambere hita age hu gareja, laho manjalo, ai teologi ni tetanggata on do ai. Ya, berbuat baik untuk menerima keselamatan. Tapi karena kita sudah diselamatkan, kita berbuat baik. Karena kita sudah menerima, kita memberi. Jadi lang hujai be fokusta, Apakah kita memberi untuk diberkati? Apakah kita umpamani tidak memberi gabe mardosa? Tentu lang hujai fokusta. Tapi orang yang sudah menerima berkat dari Tuhan, dia memberi dengan hikmat. Domu hubani na tarbahen hita. Dalam konteks aha do jolma sibereon? Adong do na kaya, tapi domma bangkrut. Tapi i tongah-tongah ni kebangkrutanni ai, porini susah ia, seng adong na ra mangurupisi. Halani halak lang porsaya, sementara ia domma membutuhkan. Anggo pandeta umpamani mangkatahon lang dong ongkosku, pasti bere kuria in do. Tapi anggo ibaen umpamani contoh ni D.L. Sitorus, tading i juma i lang adong bakku be nini, porini manggoluh D.L. Sitorus, seng adong halak na porsaya. Anggo on hukira kasus do on, na pasti hita bapa on anggo mambere, mambere hubani halak na mambutuhkon ma. Na i do ra, lang homa tarbalosi hanami ai, halani porini adong na kaya na bangkrut, anggo ihatahon hita ibere, atap na purak-purak bangkrut do. Tapi anggo memang bangkrut ia, kita orang dekat dengan dia, dia membutuhkan, ya, na jelas sasaran ni pemberian orang Kristen itu adalah orang yang membutuhkan. Ai do ra ni uhur, halani memang kehidupanta on kan subsidi silang do. Orang Kristen ini kehidupannya adalah subsidi silang. Halani sibere-bere ni Tonduy ai pe marbeda-beda do hubanta. Songon na bani 1 Korintus 12 ai, ayat 1 das hubani ayat 11 ai. Jadi adong do na bayak ia bani materi, tapi masombuh ia pasal niombah. Jadi ada orang kaya pasal niombah, maksudni ai kaya ai bujur-bujur, tapi masombuh bani materi. Jadi boi do ijai terjadi subsidi silang. Adong do bayak ia bani materi, tapi dia tidak ada waktu berbagi hubani hasoman. Tapi adong do hasoman panorangni dong, tapi hurang materini. Gogohni dong, hurang materini. Ai sisonai do hita subsidi silang ra ni uhur. Na pasti kita memberi dari apa yang sudah kita terima dari Tuhan. Anggo teks on fokusni soal materi do nongkan anggo on. Age pe domma nongkan isinggung hanami sebenarni mambere ai termasuk do perhatian, gogoh, kepedulianta hubani halak na legan. Subsidi silang do hita sebagai orang Kristen. Ai do ise goluhta, ai ma goluh na mambere pakon na manjalo. Ya, jadi manjalo pe memang kehidupanta do ai. Adong do ongga aksi sosial, aksi diakonia, lang aksi sosial, aksi diakonia i gereja. Sali sataun pas minggu na mabalu, haganupan na mabalu ibere gereja ma adong tanda turut berdoa untuk hubani sidea na mabalu on. Jadi ongga do dong pengalaman nami, adong sada inang na mabalu. Dia begitu luar biasa secara finansial. Mintor do ihatahonni, age pe mabalu au, mintor sepele nasiam hubakku, lang hujalo in, nini hubani gereja. Tapi adong do inang na sada nari dia kaya secara finansial. Dia terima dengan sukacita pemberian ni gereja ai. Ijaloni. Minggu depanni marbanggal ni uhur ia, marlompit ibaenni banggal ni uhurni hu gereja. Jadi kehidupan Kristen itu sebenarnya saling memberi dan saling menerima. Ai do kehidupan ra ni uhur. Jadi hubani kasus-kasus tertentu, hukira maningon berhikmat do hita hujai, lang tarpajojor hanami homa ai, kira-kira na ija ma na layak sibereon, tapi na pasti orang Kristen itu kita memberi karena kita sudah menerima. Yesus memiskinkan dirinya agar kita kaya di dalam kemurahan-Nya. Ase satuk ni gogohta boi hita mambere, janah satuk ni gogoh ni hasoman mangurupi hita, maningon sirsir do homa hita manjalo bani kehidupan untuk bertumbuh bersama. On do na ihagoluhkon Paulus bani konteks kuria, termasuk Makedonia, Korintus, pakon na i Jerusalem bani konteks ni ambilanta on. Ai ma ra ni uhur respon nami hubani suku-suku nai. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Bapak Pandita Karmen Sipayung. Nongkan lape tangkas ijawab ham balos ni suku-suku na paduahon ai ge bani Bapak Sintua Adil Purba. Berapa idealnya kita memberi? Ya, terima kasih. Ya. Jadi kan anggo berapa idealnya kita memberi? Ya. Anggo bani ambilanta, ambilan partonggoan do ai, anggo lang salah au sabulan na lewat. Bani 1 Korintus 8 on do. Ya. Bani 2 Korintus bindu 8 on. Ison do ibuat ambilanta partonggoan i kuria. Memang ihatahon kita mambere satup ni gogohta. Jadi satup ni gogohta tontu lang adong jumlah na kaku ai berapa. Ya. Jadi anggo bani konteks Perjanjian Lama bani Maleaki ai, age pe hu gareja kan ihatahon mambere perpuluhan. Sebenarnya hal susah do mambere perpuluhan on anggo secara kaku da jumlahni. Alo, ai ija tarbotoh sadiha pandapotan na sabulan na pasti, ai buei do. Lang iperpuluhi hita, perpuluhan ibaen kita huma umpamani na masuk i luar. Jadi ra ni nuhur anggo ai, tergantung hikmat hubanta ma ai seberapa yang patut kita beri seturut dengan apa yang kita miliki. Na pasti kehidupan ni John Wesley na ikutip hanami ai, on do ra na porlu. Anggo tambah pasu-pasu ijalo hita, tontu na marubah ulang pitah gaya hidupta, tapi marubah ma huma age silayak-layakta laho marsibere-bere. Halani anggo gaya hidup do hansa marubah, sibere-bere lang marubah, sasintongni lang Kristiani ai, lape isukuri hita. Age pe ihatahon satup ni gogohni, alo, halani Jesus pe mangkatahon, berikanlah seturut dengan keikhlasan dan ketulusanmu. Ukuran keikhlasan ai kan ibotoh hita do ai ibagas Tuhan. Ya, lang dos ikhlas ni A pakon B pakon C pakon D bani jumlah. Tapi anggo bani hati boi do dos ikhlas. Ai do ra ni nuhur, ya. Ya, terima kasih pendeta nami. Songon na lambin borat do tene pasal na mambere on. Au pe mabiar do pasal bah. Sonari hita sesi na paduahon manungkun atap pe laho sharing banta ganupan. Bisa hita tolu halak. Ketua sektor onom. Ya. Atau ada, ya. Kalisari. Ya. Ya, siap, siap. Bapak Sintua Jarba Sipayung, paduahon. Na patoluhon, ise hita? Ise hita na patoluhon? Sintua Zulkifli lah ya. Oh, ya, Sintua Zulkifli Saragi. Oke. Bere hanami panorang na parlobei ma tene. Bani ketua sektor onom, Bapak Sintua Ardi Warta Saragi. Baik, ham lobei. Ya, terima kasih. Itongka nami bani pendeta tene, Pendeta Sipayung, sonai age bani pengurus seksi Bapak. Songon na tertulis bani ayat 7 on tene. Ganup na ijinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur, atap halani paksa. Ai haholongi Naibata do halak na malas mambere. Ya, jadi kadang on bani fisik ma tong on. Kadang sonai ro na idah ge, anggo lang be fisik, sonai kan ya, anggo lang ni pelayanan dia do kadang gimana ya, aku juga lang koto na kadang sonai hurang do i sai pangidah ni hasoman. Tapi anggo layak ya marsibere-bere bani fisik, baru ma taridah kadang bani hasoman. Terus na berikut ni bani fisik on na sungkunon nami. Kadang ya lah mambere ma diri, mambere ma sonai kan. Tapi to otik tokkin do namin, kadang songon na, naha do tongon nai ni. Tapi dok sini bere ya, udah ikhlas saja kita gitu. Apakah na do goran ni, apakah itu secara paksa do goran ni ai, atau pe memang udah ikhlas gitu. Tapi seng songon na ni ham na kan, sompat pandita, gabe dong tuntutan balik ni holi, balasan ni, seng sonai. Cuman sebentar, contoh ni, mambere fisik ni, so mambere mi deston, tapi tokkin songon na borat do uhur. Tapi bisa ai, uma ni bere ai, lang be, seng do, udah plong lah, udah selesai. Ai termasuk dai na lang ikhlas pe sonai ai, ai ma sungkun-sungkun nami na parlobei. Nah, terus na paduahon, kadang na marsibere-bere on mungkin na kan na manungkun hambani situata, situa sonang pe domma dong ai, cuman pangahap nami songon na hurang jelas pe pangahap nami masalah na marsibere-bere on nangkan ai, contohni, memang dear do ganup marsibere-bere bai haganupan anggo boi na ibaen. Tapi dong nangkan ai, dong keluarga diri, sonai ro dong na ia kan, dong keluarga agak susah. Tapi na sada on dia sangat rajin sekali marsibere-bere. Tapi ia malah be keluargani lang sai perhatian gitu loh. Apakah salah do na sonai ai homa? Dong do piga-piga na idah kadang sonai hasoman. Gereja rajin mambere, be hasoman pe dia rajin. Tapi malah keluarganya sama sekali nggak diperhatikan gitu loh. Pape hasoman, Keluarga on pe susah do manaidah keluarga ni on. Apakah itu termasuk salah ni uhur nami? Jadi ija do na sebenarnya na tepat na marsibere-bere on? Nah, terus na paduahon, kadang ase kadang songon na borat pe pangahap na marsibere-bere, songon nangkin ai, na idah ma hasoman. Songon pas songon hata ni hasomanta nangkin na parlobei, kadang hasoman on, ya dia tidak merasa gimana ya, anggo jago ia contoh ni memanage diri ni, ya mungkin tidak berkekurangan dia. Kita kan kadang ase boi pe ibaen hita, halani ya kita bisa lah memanage diri on lang, giliran dapot si ma kadang hanjon, sampai hasoman dong mangurupi, langsung hape gayani pe lebih tinggi si gayani na siurupan ai, pakon na mangurupi gitu. Na ida. Jadi sonaha do menindaklanjuti na sonon na ase boi balance gitu loh pang diri. Kadang mambere sesona khusus ni, kadang mambere pe kadang diri songon na marpikir kadang. Halani kadang dong do jumpah sonai, kadang na iberehon pe, ya iya, dari seri gaya hidup ni, gaya ini malah lebih tinggi use gaya hidup nangkin ai siurupon diri ai daripada diri na mambere gitu loh. Jadi ija ma kadang. Jadi ni, nah ma, terima kasih ma. Oke, terima kasih bani lawe nami Bapak Sintua Ardi Warta Saragi, Ketua Sektor Onom. Berikut ni hanami panorang hubani Bapak Sintua Jalpen Sipayung. Terima kasih, Direktur. Sama-sama. Horas, Bapak Pendeta. Ya, horas ya. Iya. Menarik do materi PA-ta bani borngin on. Hanami sihol manungkun, tapi sebelum marsungkun, icoba hanami mambahen sada pandangan terkait hubani keberadaan ni orang kaya pakon orang miskin. Ya. Memang melalui Alkitab, boi do hita mangidah jauh ke belakang ke peradaban manusia ribuan tahun lalu, bahwa orang miskin ini dan orang kaya ini tetap ada. Hinan pe dong do orang miskin, dong orang kaya. Nah, do main das punis dari on. Nah, ongga baca nami sada tulisan mengenai aha na ongga iteliti seorang ahli ekonomi han Itali, mungkin hampir haganupan do hita ongga manangarai na margoran Vilfredo Pareto tene. Ai ma na memunculhon, na memformulasi hukum Pareto. Ihatahon 80% kekayaan sebuah bangsa, satu negara, itu ada di tangan 20% penduduk. Jadi sisa harta na 20% nari itu ada di tangan 80% penduduk. Memang lang mutlak angka ai 80-20 ai, tapi itu sebuah proporsi na kurang lebih kira-kira seperti itu. Icoba ibaen penelitian pasal on, nini, anggo misalni penduduk sebuah kota, ya, haganupan harta kekayaan na dong i kota ai misalni dibagi rata. Dibagi rata bani penduduk kota ai, nini kurang lebih 1 tahun kemudian akan terjadi lagi komposisi songon nangkin ai. 80% holi ai kembali do hubani tangan ni na 20%. Na 20% nari, ai ma ibagi-bagi na 80% nari penduduk kota ai. Bani penelitian ai, ihatahon, apa yang memicu? Nini, itu persoalan prioritas. Bagaimana orang-orang menentukan prioritas nangkin ai ketika dia dibagi harta yang sama, kekayaan yang sama, ai ma berproses kemudian menjadi kembali hubani komposisi 80-20 ai. Nah, misalni si A, anggo ibere bana 1 miliar, nah, tapi ipake bana lobei mamboli baju, sipatu, atau barang-barang aha ma na sifatni konsumtif na lang menghasilhon. Hape si B mungkin ipake bana untuk modal bisnis segala macam, sehingga si B on mulai ini menjadi masuk ke kelompok na 20% na menguasai 80, si A nangkin ai masuk hubani kelompok na 20 yang hanya kebagian, ya, kelompok 80 yang hanya kebagian 20. Ai ma balos ni nongkan si Pareto ai. Na manjadi sungkun-sungkun nami, naha do han sisi pandang teologis masalah keberadaan orang kaya dan orang miskin on. Dipanakon ai, idah hita Alkitab, setua peradaban manusia ini sudah ada. Ada orang miskin dan orang kaya sejak dulu. Naha do pandangan teologis masalah on. Panakon ai kan pandangan sekularisme atau on ai. Ini itu soal persoalan bagaimana mereka menentukan prioritas. Tapi yang sisi pandang teologis ini, naha do keberadaan orang miskin dan orang kaya. Halani anggo lang pas mengelola on, ini bisa menjadi sumber persoalan juga di tengah-tengah masyarakat. Kan ai do. Tapi anggo pas mengelola, songon kan misalnya adong subsidi silang, contohnya, ya tentu itu juga bisa berakibat positif, menjadi satu sama lain saling membutuhkan, saling memperhatikan, jadi dong jadi tadi hasadaon. Tapi ini kuna kai, naha do sudut pandang teologis ni mangidah keberadaan orang miskin dan orang kaya. Halani nang perlu agak ganjang cerita ini. Ongga do dong hutandai sahalak, Bapak Pendeta, hutandai han sisi pendidikan, SMP pe lang tamat bana. SMP pe lang tamat. Tapi nakon ai anggo ikut hita bani hukum Pareto ai, bana ma termasuk nakon i kelompok na 20% ai yang bisa menguasai 80% nakon kekayaan. Hape SMP pe lang tamat bana, artinya jadi sungkun-sungkun ge, atap dong do sintong ni aha na istilah orang tua sapari soal garis tangan nini huruf e. Halani adong do sanina ni bana. Na hutandai on, lang perlu goran ni ise. Adong do sanina ni bana. Sampai ongga do mambaen suan-suanan sidea bani sada juma, juma ai ibagi dua. Juma ai ibagi dua, istilahni satongah ma ia mamake, kan, na hucerita na pertemuan, sadokah nari sanina ni, sampulu nari sanina ni. Isuan ma ise suan-suanan na sarupa ma. Tapi boi hasil ni berbeda. Sehingga santong suan-suanan ni nokkan, umpama na SMP pe lang tamat, tapi anggo abang ni sopak do sekolah, ya, setingkat SMA lah. Itu menjadi sebuah pertanyaan. Naha do sebenarnya sudut pandang teologis ni keberadaan orang miskin dan orang kaya. Apakah Tuhan menentukan itu seperti itu, atau memang Tuhan, ya, sudah mengizinkan ada orang miskin dan ada orang kaya, tapi tidak menentukan siapa yang ada di situ. Atap sonai do. Nah, emang lebih, tapi kurang lebih. Mohon maaf, terima kasih. Ya, terima kasih hubani Bapa Sintua Jalpen Sipayung. Na berikut ni, reh nami hubani lawe nami Bapa Sintua Julkifli Saragi. Terima kasih, Pak Direktur. Ya, terima kasih ma hubamu Bapak Pendeta Sipayung. Domma itangar hita borngin on penjelasan na menuruthu ya memugar kembali lah. Aha na dob ongga nibasa, na tangar ya, masalah marsibere-bere on. Sada kalimat na pantas siingaton ni uhur nami, gome palua uhur, palua tangan tene. Luar biasa. Baru on dope hutangar hata on hubamu borngin on, ya menuruthu bisa jadi pegangan ya bagi orang Kristen yang mengenal Kristus memang, ai ma memang ipalua uhur, ipalua tangan tene. Na gabe poin sipadasonku sonon, Bapak Pendeta. Anggo hambin ganup nangkan na ijabarhon hita kan memang secara kekristenan kan marsibere-bere on kan respon ni aha na dob nijalo do, songon na hatahon nangkan. Memang tidak diharap, lang dong aha do katahonon. Lang dong na tarsimpan ase dapot anson, na bere anson, lang sonai. Lang songon na mangkail on. Benumpan dapot anson. Lang sonai poin ni hambani halak Kristen. Tapi na bere tanpa mengharapkan apa-apa, kan ai do, respon kasih dassa ai. Tapi kan hita kan songon i gereja ma lobei katahonon. Songon ibagas Alkitab kan katahon do, aha ni ibaen tangan kananmu, nang pala iboto tangan sambilomu kan ai kan. Tapi kan anggo ibanta songon hita ma lobei katahonon gereja. Songon na i huta marlelang misalnya. Kan on menjadi sada, aha do katahonon on, sada wadah do on bani jemaat Ase membuat motivasi yang tidak baik anggo marsibere-bere kan nai do. Nah, baru sada homa ni kan lumrah do na tangar ai. Apalagi lelang gereja pe ra do sonai. Bere ulos. Apalagi anggo halak hita Batak kan, bere ulos pamonting. Ya, sadia habamu, hason. Kan on pe sada, aha do katahonon, on ma sada dalan hubani sibolis, ase mambaen seorang yang memberi itu menjadi seolah-olah, aha do katahonon, bisa mengambil, aha ge, mengambil, ah, au memang na pantas, boi ma hubere son, sonai ge. Jadi akhirnya memegahkan diri sendiri kan, marsibere-bere on. Padahal i gereja do nda padahal. Nah, i ge. Jadi na sungkun-sungkunku, hamulai na tigan do muncul songon sistem ni hita lelang i gereja, age pe sonari memang marubah ya, songon hita i gereja kadang-kadang anggo hita lang dong be lelang, anggo i huta kan dong dope ai. Memang, ya, au sih tidak menyalahkan ya, cuma lebih besar peluangnya membuat motivasi orang yang marsibere-bere itu menjadi tidak baik dan tidak benar menurutku. Nah, anggo songon pangotomu, sejak kapan do gereja ta melakukan sonai carani, misalnya pembuatan, pengambilan dana, pakon cara-cara na legan ase memotivasi halak untuk marsibere-bere sonai. Nah, ai ma kira-kira sungkun-sungkun Bapak Pendeta. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Bapak Sintua Zulkifli Saragih. Sonari iondoskon hanami ma hubani Bapak Pandita ase ibalosi. Ya, terima kasih ma. Jadi hubanta haganupan, adong nongkan na pertama humbani Bapak Sintua Saragih, soal fisik mambere tongkin songon na borat do ibagas pikiran. Tapi dob ni na bere. Ya. Anjaha dob konsi ibere berproses, ikhlas ma. Nah, jadi ra ni uhur, on do ra hal na paling porlu hubanta. Memang, age bani sungkun-sungkun na parpudi nangkin ai, on do ra lobei na porlu ipikiri hita. Ulang fokus hita hubani sonaha do na sempurna, na perfect soal na mambere on. Halani anggo ai do ikejar hita, ise pe lang hita on mungkin ope na ongga mangidah ai, pakon na ongga mamparayak ai. Jumpah si sonai ge bani dirini. Jadi lang persoalan sempurna untuk memberi ai lobei, tapi na perlu kita terus berproses untuk lebih baik secara kehidupan kekristenan, sonaha do na talup mambere, berproses kita terus. Jadi anggo songon na isobut ni Bapa Saragih nangkin ai, ra ni uhur on ma na porlu. Age Paulus pe manobut do age hubani Timoteus, latihlah dirimu untuk beribadah. Jadi termasuk do bahagian memberi on pe sonai do, melatih do hita. Ya. Jadi lang persoalan na sempurna lobei, tapi alangkah baiknya anggo sonon, sebab kita punya pertimbangan dengan kata hati kita. Borat do pangahap, ah, songon na rugi do on. Tapi akhirnya kita beri, dan akhirnya kita putuskan, kita ikhlas dengan pemberian itu. Jadi itu sesuatu yang alkitabiah do ai. Sebagai jolma na dob mardosa hita, tapi na dob ipaluah Tuhan, kita berproses untuk lebih baik. Jadi ra ni uhur, ai ma na iarapkon na dear bani pargoluhanta. Baru na paduahon, adong do keluarga ni susah, tapi lang iurupi. Tapi anggo i gareja luar biasa do bantuanni, termasuk hubani halak na legan. Jadi termasuk orang yang cukup perhatian do ia na idah, tapi hubani keluargani na susah, on lang adong aksini, lang adong iurupi. Jadi ra ni uhur, sada na porlu homa untuk on, ulang hita homa lobei terjebak madabuh laho manguhumisi pasal na marsibere-bere ai. Tapi na pasti, anggo umpamani keluargani dong na susah lang ra ia mangurupi, tapi anggo i gareja ra ia marlobih-lobih, hubani halak ra ia marlobih-lobih, berarti memang hatahononta berproses pe ia mambere ai bani dasar bahwa memberi itu sebenarnya kasih karunia Tuhan. On berproses pe ia. Tapi lang homa dear ra ni uhur langsung ijas kita, terjebak kita use laho menghakimi si pasal ai. Tapi na pasti memang marlajar hunjai ma hita bapa on, ase hita pe semakin hari semakin memang kita memberi didasari oleh idop ni uhur. Adong do hasoman, izin dapotan, gayani luar biasa ma homa. Aduh, hebatan gayani pakon na mambere use hubani, kan sonai do nokkan ai. Na adong hita laho menyikapi ai. Jadi on do ra nokkan ai terus, hampir bertalian do haganupan on. Ase fokusta lobei ibagas na mambere on, fokusta ai ma dirinta do lobei. On do lobei ra dirinta. Halani anggo haganupan na binerenta ai atap na A, B, C, D, lang terkontrol hita memang ai haganup. Hanya kita tetap perlu belajar melihat dia bagaimana ketika kita memberi, respon dia menyikapi pemberian ai tentu marlajar do hita. Tentu kan marlajar hita untuk kelanjutanni do, persoalanni untuk memberi itu fokus kita dulu dari diri kita. Ai ra do homa songon na ihatahonmu ai, dong do na sonai, pasti do ai. Ibere hita ia, lalu awong ka do adong lae do ai, dekat do keluarga on. Alo, susah ekonomini. Jadi ra do roh tong ia mangindo, aku minta tolong lah lae, nggak ada lagi makan kami nih, nini. Alo, mintalah duit lae. Na bere 100, na parlobei ibolini si Samsu do, dua bungkus. Iya. Hape diri pe seng mangisop, ia si Samsu biasani rokokni pe salimut do, sada lima tolu. Isin na bere 100.000, mintor si Samsu iboli. Stokni ai lobei ge. Boi do hita memang mangidah ai, bahwa dia itu tidak mempergunakannya dengan baik. Tapi sahali nari marhiteihon ambilan on, tentu fokusta lobei soal dirinta do on. Bahwa kita memberi ini karena kita sudah menerima dari Tuhan, ase persoalan keikhlasan do ma nokkan isobut ham bani ayat 7 ai, ase ulang be gabe adong halani paksa, tapi haganup halani na ijuljul uhurta ma, buah ni pambalosionta hubani ambilan na madear ma, ase marsibere-bere ai hita. Ase marhiteihon na sonai do, boi sonang hita janah sehat na mambere ai. Ulang holi hita do na mambere, hape hita use boritan mamingkiri sikap orang merespon sibere-bere ai. Jadi dua hali rugi use hita. Kaluar homa pani duitta mambere, hape maseda use pingkiranta. Jadi memang fokusni na iajarhon ni Paulus ijon, bagaimana kita dari diri kita memang bahwa kehidupan kita ini adalah kehidupan yang harus berbagi, sebab kita sudah menerima bagian dari Tuhan. On do ra, ase keikhlasan ai do. Jadi anggo soal konteks i lapangan, tentu berhikmat do hita. Songon na isobutmu ai, alo, anggo umpamani bere ham homa hubani, gayani pe lobih nan. Ai ham umpamani mangan pangsit, umpamani saporsi kecil do, ia mintor jumbo. Alo, ai lang ra dong do na sonai, tor jumbo homa bani. Alo, diri pe saporsi kecil do. Seng kumada be, sebenarni ai do persoalanni sonari, gati do, isi ni bere hita, lang be fokusni songon na isobut ni Paulus ijon, lang hita be mengendalihon ia sonaha mampargunahon ai. Mangendalihon dirinta na mambere ai do hita. Ai do ra ninuhur lobei na fokus. Ase sahali nari, ulang lobei ididah hita soal na marsibere-bere dan menerima on, fokusta hubani sonaha do na sempurna, na perfect, lang. Tapi berproses hita haganupan untuk dapat memberi secara Kristiani. Baru soal na kaya pakon na miskin on, songon na isobut ni Pak Sipayung nokkan ai, adong do torus on bani peradaban ni jolma. Janah bani zaman ni Tuhan Jesus pe memang idompakkonni do, adong do na kaya pakon na miskin, bahkan adong do in Fredo Pareto do nini nokkan ai, 80% kekayaan negara itu di tangan 20% penduduk. Indonesia on pe ra sonai do, ra do lang das 20. Paling kekayaan negara Indonesia on di tangan 5% dassa ai. Nah, jadi 80% kekayaan Indonesia on di tangan 5%, 20% do di tangan dari 95. Ra do sonai da Indonesia on. Ai mesti memang daoh do jarak ni antara kaya dan miskin Indonesia on. Lalu adong do na marcerita hasoman, ketika i-launching nini mobil mewah i Jepang, dalam waktu 2 bulan, dua do laku. Anggo Indonesia dalam waktu 2 minggu, mintor laku do 200. Nah, halani memang orang-orang kaya itu memang menonjol. Nah, jadi porini ibagi rata pe ai haganup penduduk, 10 tahun berikut akan terjadi do use sonai. Nah, akan terjadi do sonai. Nah, ulakkon use 80% ai i tangan ni na 20% penduduk, baru 20% kekayaan ai i tangan ni 80% penduduk. Jadi ai halani sikap ni jolma memang menentukan prioritas ibagas pargoluhanni. Jadi on termasuk do humbani teologi penciptaan ai, memang icipta Tuhan marbeda do age antara Adam pakon ni Hawa, janah das hubani 1 Korintus 12 ai, memang sibere-bere ni Tuhan pe marbeda do, memang kaya miskin on adong do. Hanya persoalanni na gabe sungkun-sungkun, naha do pandangan teologi soal kaya dan miskin on. Alo, izin do Tuhan on, ra ni uhur mulai panompaon, Perjanjian Lama, das hubanta bani panorang sonari, boi do ipastihon kita bahwa Tuhan mengizinkan ada yang kaya dan ada yang miskin. Boi do ipastihon kita, halani memang bani 1 Korintus ai pe ihatahon, memang sibere-bere pe marbeda do, lang dos haganupan. Alo, lang haganup huma na bayak. Secara materi do na lobei isahapi hita on. Lang huma haganupan huma miskin. Adong do, age pe sabapa sainang, lima marsanina, boi do holi, lima holi marhinadongan secara finansial, sada boi do miskin. Atap sebalikni, sada do holi marhinadongan, waluh, opat nari mungkin miskin. Na marsanina ai. Jadi ai memang boi do ipastihon kita bahwa memang kaya dan miskin itu adalah bahagian kehidupan ni jolma i tanoh on. Tapi naha do ai pandangan teologi bani na kaya na miskin on? Tontu ijon do na ididah kita na ipakai Tuhan bani goluh ni halak na porsaya bahwa kaya dan miskin itu merupakan ruang dan peluang bagi seluruh ciptaan Tuhan ai, secara khusus orang percaya, laho memasuki kesempurnaan ciptaan ni Tuhan ai. Jadi ruang dan peluang do ai ibere Tuhan hubanta sebagai halak na porsaya, sehingga hita boi memasuki dan merasakan kesempurnaan ciptaan Tuhan ai, keutuhan ciptaan Tuhan ai. Halani bani kaya dan miskin ai do adong ruang dan peluang, kesempatan hubanta laho mambuktihon kuasa pakon holong ni Tuhan ai na idompakkon hita, na ijalo hita ibagas pargoluhan on. Tontu ai do ra na boi irespon hanami domu hujai. Baru memberi sedo songon na mangkail, tapi memberi respon kasih. Tapi songon i gareja manlelang, manlelang on, anggo ididah hita on mambahen motivasi yang tidak baik do on laho mambere i gareja. Halani memang secara umum na manlelang on kan mambere secara emosional do on. Adong do na manlelang i gareja bahat lelangni, tapi mulak hu rumah maringori use suami istri. Halani nongkan emosional bapa i gareja kan. Manlelang ia. Sejak kapan gereja ase sonai cara ni pengumpulan dana? Anjaha sonaha do hita laho menyikapi on? Ra ni uhur sonon, anggo soal ai. Gereja ai tontu kan bertumbuh bani kultur peradaban ni ija gereja ai berdiri do. Jadi memang anggo hita halak Batak, Batak Toba, termasuk Simalungun, memang kulturta ai ma kultur kompetisi. Ase anggo humbani kultur ni halak Batak ai kompetisi, na mirip pakon kultur ni halak Jahudi. Jahudi pe kan sonai do, antara Esau pakon ni Yakub, ai pe kan kehidupan ni sidea kompetisi do ai. Alo, laho manjalo pasu-pasu humbani bapani ai, berkompetisi do si Yakub ai, iototoi bapani ase bani pasu-pasu ai, kan sonai do, lang hubani Esau. Termasuk hubani anak-anak ni Adam pakon ni Hawa, si Kain pakon si Habel, kan kompetisi do ai kehidupan ni sidea. Memang nai do kulturni. Jadi memang anggo kehidupan ni halak Jahudi, kultur ni sidea ai ma kultur na serba kompetitif do bani haganup hal bani kehidupan on. Jadi hita pe memang sonai, ai ma ase sasudut, anggo ibahen hita gereja GKPS, apalagi HKBP, na manlelang ai, lang mintor boi huma ihatahon hita ai salah. Sebab memang kehidupan orang Batak itu memang begitu. Anggo bani halak, maaf, halak kita Jawa itu sangat-sangat fatal do ai. Anggo hita lang, ai mase bergembira bersama do hita ijai. Bahat do na bergembira bersama age na manlelang ai da. 300 nini kan. Baen hunjin kawan, nini dompak kawan ni. 350, ai ma huaga nini, nini. Baen hunjin kawan ni. 400. Jadi boi do, halani memang kehidupanta humbani kultur itu kehidupan yang berkompetisi. Age pe anggo ididah hita bani zaman sonari on memang bahat do kritikan ijai. Ai mase bahat do piga-piga gereja age GKPS songon i GKPS Teladan ma. Puri ni seksi bapa marpesta seksi bapa mamboan lelang bapa ai. I lobei ni gereja ai ma holi ibaen songon bajar lelang ai. Jadi haganupan kuria itingting ma lobei, itonggohon laho mulak. Jadi kuria holi marsibuat na bani bei. Jadi ibere pe sesuai hubani kemampuan ni bei. Domma dong na sonai ai gerejanta. Anggo memang dewasa secara rohani hita bani hidup memberi ai, memang itulah yang memang diharapkan bisa hidup di tengah-tengah gereja. Tapi persoalan ni songon nangkin ai. Dong do deba anggo sonai do ibaen ibuat, lalu ibuat na banggal, modal ni pe lang mulak ibere ijai, dong do na sonai huma, seng sada dua na sonai ai, bahat do. Jadi dob konsi marbuali use panitia, rugi do hita bah, nini. Ai sian ai nongkan ibere 50.000 do, hape dayok binatur do ibuat, nini. Dayok binatur pe tongon modal ni do ma 150. Alo. Halani domma nongkan itingting pakon itonggohon, terpaksa ma nini ketua panitia. Ya ikhlas ma hita, ai ma tonggonta, nini ma. Jadi memang berproses do hita, ra ni nuhu. Halani kasus-kasus do ai. Na pasti nasiam bapa, hasoman nami, on do ra ni nuhu. Na nihatahon ni Paulus on, laho mangajari hita do, hita do laho berproses. Ase fokusta ibagas na membere on, karena Tuhan sudah memberi, saya sudah diberkati oleh Tuhan. Selayaknyalah saya juga hidup untuk hidup berbagi. Jadi motivasi berbagi ini karena Tuhan, lang huma halani hasoman. Cuman ibere Tuhan do hikmat banta kepada siapakah sasaran-sasaran yang mau kita beri. Jadi lang songon na isobut mu ai, anggo pandita honsi mangkatahon lang dong ongkosku, ibere, lang huma, anjaha pandita pe lang pala dear huma patugah-tugahkon lang dong ongkosni, anggo lang dong ongkosni mardalan, kan nai do. Ya, lang hubotoh anggo i Jabodetabek dah. Anggo bannami, dong atap lang dong ongkos, idalani dassa halani. Alo, ibotoh apalagi ham Sintua Adil nangkin ai. Ibotoh ham do, aha do nangkin ai i Ujung Batu kan. Laho holi use i Siasam, ai lang dong ongkosku pe ningon puri ibere pe ongkos, sai maningon mardalan do tong diri, halani sidalanon do. Lang ra hujai fokus ni lobei. Anggo persoalan adong na manjalo, ai soal kedekatan, ya puji Tuhan lah, nggak masalah itu. Lang huma mangkatahon salah kita ai, tapi ra ni nuhur anggo ai, bagaimana Tuhan memberikan hikmat bagi kita, kepada siapa yang harus kita beri, tapi yang pasti ketika kita memberi, na perlu ikendalihon kita dirinta do pakon uhurta. Sebab memberi itu didasari dengan hati yang sudah merasakan kasih karunia Tuhan, bukan didasari oleh dompet. Jadi anggo idasari dengan hati, jujur do hita bani na dong banta. Alo, anggo Bapak DF, Sintua DF Purbo on, anggo hubogei atau nasiam nangkin ai, direktur, direktur. Jadi anggo mambere mungkin ia pakon au, sama-sama mambere do hanami. Bayak do hanami sama-sama mambere. Tapi anggo fisik ni mungkin atap na au dua, mungkin ia 10 ma. Ai do ge, tapi sama-sama bayak dari hati. Persoalan hati do ai ge ra ni nuhur. Jadi ai ma ra ni nuhur respon nami hubani sungkun-sungkunta ai, hurang lobih ni sahali nari hanami mangarap lang fokusta hubani sonaha do na mambere na sempurna. Halani lang tarayak hita ai, tapi bagaimana kita terus belajar melatih diri kita secara Kristiani untuk memberi, sehingga kehidupanta on memang kehidupan yang diberkati dan akan menjadi berkat perpanjangan tangan Tuhan bani kehidupan on. Sehingga kaya dan miskin itu betul-betul menjadi ruang dan peluang bagi kita untuk memasuki keutuhan ciptaan Tuhan ai hubanta haganup. Ai ma tanggapan nami. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta Karmen Sipayung. Cukup bagas tene masalah pemberian on. Satu na pasti na boi itangkap hita adalah memberi itu adalah proses untuk latihan untuk memberi. Baru na paduahon na boi itangkap nongkan ai adalah jangan kapok untuk memberi, apapun hasilnya yang kita berikan itu mungkin mengecewakan. Sonai ma na dapot hanami, paima itutup ham tonggo pakon pasu-pasu. Lang adong be tene. Na, ate na adong ibagas uhur ni na hurang pas. Adong sada nari singkat. Oke, siap, siap. Ya, boi tene. Singkat das on, Pandita. Halani aton ham nongkan mambere ai, halani domma ijalo hita pasu-pasu humbani Tuhan. Tapi nongkan dong do homa bani ayat ai, siapa menabur banyak, dia akan menuai banyak. Lang kontradiksi on, Pandita? Ai dassa. Terima kasih. Ya, terima kasih. Lagi nami balos, ondos kama ni Pandita. Ya, terima kasih ma. Ra ni uhur, dasarni songon na isobut hanami nongkan ai bani 1 Korintus 8 ayat 9 ai, hita mambere halani domma ipabayak Tuhan hita marhitei na memiskinhon diri ia. Ai ma idop ni uhur ai nongkan, perjuangan idop ni uhur. Jadi hita mambere marhiteihon na dong hubanta. Jadi na ianjurhon ni Paulus nongkan ai laho memotivasi kuria Korintus ai, ihatahonni ise na mantidahkon buei, buei do sabionni, ise na mantidahkon otik, otik do sabionni, songon na isobut hanami nongkan laho memotivasi kuria ai, laho mambere sidea, domu hubani kemampuan anggo konteks ijia bahwa Korintus itu adalah jemaat yang kaya do sidea bani panorang ai, yang jauh berbeda dengan kehidupan ni gereja na Makedonia. Ai do ase iangkatni do kehidupan Makedonia ai bani rangkaian bindu 8 ai do bindu 9 on terus. Ya. Ai do na ihatahonni. Jadi manabur pe hita buei, ianalogihonni nongkan lang soal na mangkail ai. Tapi ianalogihonni manabur bani idop ni uhur ni Tuhan ai do. Ai do ase ihatahonni Naibata do na mambere boni, janah Ia do na malipatgandahon. Jadi totap fokusni hujai do, porini manabur hita buei, buei humbani Tuhan na dob ijalo hita, sebab markuasa do Tuhan pabayakkon hita ase boi hanima marhalayakon. Kan ai do nini Paulus nongkan. Jadi fokus hubani idop ni uhur ni Tuhan ai do ididah hanami, maksudni age soal na manabur buei ai. Lang humbani respon ni halak na manjalo na iberenta ai. Sebab analogini ibaenni songon na marjuma na mantidahkon buei, berarti ipasu-pasu Tuhan buei buahni, kan kira-kira sonai do analogini ai. Jadi humbani Tuhan do tong respon na ipatugah ni si Paulus ra ni uhur dasar untuk memberi ai. Ase sahali nari eulogia ai, songon na isobut hanami nongkan ai, manabur ai, ai lang soal aha do ge goranni ai, pamer kuasa, pamer kemampuan, tapi artini ijai soal kebaikan hati do ai, soal ketulusan hati, manabur roh buei ni, halani buei do pasu-pasu na sihol jaloonta. Ai ma ra ni uhur, tarima kasih ma. Ya, terima kasih Bapak Pendeta Karmen. Domma pas tene, lebe nami. Ya, domma, terima kasih. Oke, siap. Terima kasih lebe. Lang adong be kan? Lang adong be. Ase iondoskon hanami ma hubani Bapak Pandita tonggo panutup pakon pasu-pasu. Ya. Jadi dear, pasonang hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Malas tumang uhurnami bagas borngin on, bani keterbatasan, bani hakurangannami, boi hanami iajari Ham bani hataMu, janah porsaya do hanami boi mangarusi hataMu ai ma anggo TonduyMu marhorja hubannami haganupan. Halani ai Tuhan, tarima kasih ma, iajari Ham hanami pasal goluhnami on ai ma sibere-bereMu. Janah goluhnami halak na porsaya hu Bamu, laho mambalosi Ham, maningon taridah do ai marhitei na sirsir homa hanami marbagi, bani na dob ijalo hanami humbaMu, ai ma marhitei sikap na sirsir marsibere-bere dompak hasomannami age hu tongah-tongah ni kuriaMu. Tuhan, pos do uhurnami, lambin ari lambin fokus hanami, Laho mangidah idop ni uhurMu do goluh nami. Ase fokus hanami laho patorsahon uhur pakon pikiran nami, marsibere-bere ibagas malas ni uhur, sedo halani na tarpaksa. Tapi buah ni haporsayaon nami, pambalosion nami hu Bamu. O Tuhan Jesus, ibagas kuasa ni TonduyMu, sorap ma Ham bannami haganupan, seksi Bapa, secara khusus kuriaMu GKPS Cililitan. Ase TonduyMu ma mambobai hanami berproses lambin ari, goluh nami na tarpasu-pasu, gabe siboan pasu-pasu ma marhitei hasirsiron nami na mambere i tongah-tongah ni kehidupan nami on, bani gereja, dompak hasoman nami, age i tongah-tongah ni lingkungan nami. Tarima kasih Bamu Bapa. Malas uhur nami bani parjumpahan nami on, secara khusus hambaMu berdoa buat seluruh Bapa GKPS Cililitan. Biarlah kiranya Tuhan melalui kuat kuasa Roh Kudus-Mu memimpin seluruh Bapa menjadi imam di tengah-tengah keluarga, untuk menuntun keluarga senantiasa hidup bersama dengan Tuhan dan menjadikan keluarga menjadi Ecclesia Domini, gereja kecil yang selalu bersekutu dengan Tuhan. Tuhan, pasu-pasu Ham, lambin ari, lambin marhapentaran, janah lambin maruhur na pantas haganupan hanami Bapa on. Ibagas na manyikapi haganup horja nami, laho mangkaholongi parinangon nami, ronsi age niombah nami bei, ase marhiteihon ai tongon goluh nami Bapa siboan pasu-pasu, janah keluarga nami gabe kesaksian i tongah-tongah ni pargoluhan on. Tuhan Jesus, itonggohon hanami do homa hu Bamu secara khusus haganupan pengurus ni seksi Bapa i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Cililitan on. Bere Ham hauhuron na humbaMu, uhur sabar, ronsi bere Ham ringgas ni uhur hubani sidea laho mangului haganupan kegiatan na marpardomuan hubani pangidamion marhitei seksi Bapa. Ase boi ma ipakei Ham tongon sidea seksi Bapa on sungguh luar biasa marsaksi i tongah-tongah ni kuriaMu, gabe teladan na mambobai keluarga, secara khusus na maposo age niombah, marhiteihon Bapa, lambin tarambilan goranMu i tongah-tongah ni kuriaMu. Porsaya do hanami Tuhan, Bapa do na gabe ulu ni keluarga, ipasu-pasu Ham. Ase ijin Bapa marhabiaran hu Bamu, marhidorat tumang do in i tongah-tongah ni goluh keluarga, age i tongah-tongah ni gerejaMu. Masu-masu ma Ham Tuhan. Secara khusus bani situasi kondisi kehidupan nami sonari, ai ma bani masa pandemi. Na haganupan on buei mangambati hanami, mambahen sada pergumulan, age ibagas parhorjaan, bahkan mungkin bani kehidupan bersosial, pakon ni ekonomi pe adong na terganggu. Iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham ma na mambere gogoh marlompit na humbaMu, imun, ase haganupan Bapa ibagas perjuangan kehidupan keseharian, dalan idop ni uhurMu i tongah-tongah ni keluargani bei, ase margogoh ma tongon, janah totap ibagas na sehat. Masu-masu ma Ham Tuhan. Anggo adong na hurang sehat, holong ma Ham Tuhan, roh ma Ham, janah mamasu-masu Ham, age marhitei perhatian ni hanami seksi Bapa dompak hasoman na hurang sehat, in ma dalanMu laho mambere topangan secara rohani, lambin boi roh sehat ni homa sidea hu lobeian ni ari. On ma tonggo nami Tuhan, tarima kasih Bamu bani parjumpahan nami on, bani haganupan hahurangan nami, age bani haganup diskusi nami on, isopotkon hanami in hu Bamu, sai sasap Ham ma in. Porsaya do hanami bani idop ni uhurMu lambin ari, lambin talup hanami mangkagoluhkon hataMu, mangkagoluhkon goluh na marsibere-bere, halani idop ni uhurMu do tongon goluh nami on. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, Jalo Ham ma hanami rap pakon ni tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ubai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon na so dokah. Amin. Amin. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Jesus. Amin. Shalom. Shalom. Amin. Terima kasih. Horas, horas. Horas. Terima kasih, Pandita. Terima kasih. Horas, Direktur Bapak. Horas. Horas, Pandita. Direktur Kerohanian.